Zina et Zizou respectent l'eau. Zina est assise dans la cour de sa maison. Sa maman lui dit « Zina, ne fais pas de bêtises, je reviens tout de suite. Je vais juste chercher des légumes et du poisson au marché. » Il fait très chaud et Zina a soif. Elle s'approche du seau posé par terre et contenant de l'eau de pluie. La petite fille se met à boire, à boire, à boire. De l'eau continue dans le seau. Lorsque sa maman rentre, elle trouve sa fille en train de jouer. « Tu as été sage, Zina. »« C'est bien, je vais préparer le repas. » 2 heures plus tard, Zina se met à pleurer, en se tenant le ventre. « Que se passe-t-il, Zina? Pourquoi pleures-tu? »« J'ai mal au ventre, maman, j'ai trop mal au ventre. »« Tu dois avoir faim, ma Zina. Le repas est bientôt prêt. »« Je n'ai pas faim, je vais vomir, » dit Zina en se tordant de douleur. Zina n'a pas l'habitude de se plaindre et elle ne grogne pas pour rien. Alors sa maman s'inquiète. « Il fait très chaud et tu n'as rien bu depuis ce matin. Bois vite ce verre d'eau. »« Je n'ai pas soif, maman. J'ai bu toute la matinée. »« Qu'est-ce que tu as bu? L'eau est coupée aujourd'hui et le broc d'eau potable est plein dans la cuisine. J'ai bu l'eau de la cour, l'eau du seau. » Zina, cette eau est pas bonne à boire. Tu le sais bien. Vite, allons voir le médecin de mon dispensaire. Il faut te soigner. Zina a beaucoup de mal à marcher. Elle s'arrête tout le long du chemin pour vomir. Devant l'entrée du dispensaire, il y a une longue file d'attente, mais tout le monde la laisse passer en premier. « Eh bien, Zina, que se passe-t-il » lui demande le médecin. « J'ai bu un seau d'eau, mais cette eau n'était pas bonne à boire, » répond-elle en sanglotant. Le médecin comprend tout de suite la situation. Il donne des médicaments à la petite fille. « J'espère que tu ne recommenceras plus jamais, » lui dit le médecin. « Va vite te reposer et n'oublie pas de boire beaucoup d'eau avant de te coucher. Mais de l'eau potable cette fois. » Sur le chemin du retour, Zina murmure « Je ne veux plus jamais boire d'eau, je déteste l'eau, l'eau c'est dangereux. » Elle croise alors Zizou qui vient de finir une partie de football avec ses amis. « Il paraît que tu es malade, c'est grave » demande Zizou. Zina prend le verre qu'il tenait à la main et le jette. « Arrête, qu'est-ce que tu fais? J'ai soif moi. Ne bois pas, tu vas être malade toi aussi. » Zina, tu fais et dis n'importe quoi. L'eau est dangereuse pour la santé si elle n'est pas potable. Mais l'eau te permet de vivre. Sans eau, on ne peut rien faire. Mais elle m'a rendu malade. Et puis Zizou a failli se noyer l'autre jour dans la mer. Zizou, que c'est vrai. Et notre voisine, pendant les grosses pluies, elle a eu sa maison inondée. Zizou, que c'est vrai. Je déteste l'eau et moi je n'ai plus besoin. La maman de Zina sourit. Il faut que tu manges un petit peu. Ce soir, que veux-tu? Ce soir, je mangerai juste un poisson grillé. Tu as oublié que les poissons vivent dans l'eau. Eh bien, un peu de soupe de légumes et c'est tout. Les légumes ont besoin d'eau pour pousser, dit sa mère en riant. Et tu penses que je n'ai pas besoin d'eau pour la faire cuire? Et le bol que tu vas utiliser, tu crois que je le lave avec de la terre? Eh bien, je ne mangerai pas. Ce n'est pas grave, je n'ai pas faim. D'accord, mais demain, une fois guéri, tu changeras peut-être d'avis, dit Zizou un peu moqueur. Tu veux te coucher tout de suite alors? Oui, je vais juste me laver et c'est tout. Et tu vas te laver avec quoi, ma Zina, dit maman en riant. Avec du savon. Et tu vas te rincer avec? Avec rien du tout. Je vais me coucher sans me laver. Je vais enfiler ma jolie chemise de nuit. Et elle ne va pas rester longtemps jolie, Zina, cette chemise. Je voulais la laver demain, mais comme tu détestes l'eau, tu la porteras sale. Zina commence à réfléchir. Elle regarde Zizou qui rit de plus en plus. Lui aussi, finalement, sa maman a peut-être raison, mais elle ne veut pas le reconnaître. Alors elle continue. Tant pis, je la porterai sale. Comme elle a encore mal au ventre, Zina s'éloigne vers le fond de la cour. N'oublie pas d'utiliser l'eau pour te laver, dit maman. Bien sûr, maman, je le fais toujours. La maman de Zina et Zizou éclate de rire. La petite fille rit aussi. Elle a compris la leçon. J'étais en colère, maman. Je sais que j'ai eu tort de boire cette eau. J'aurais dû boire l'eau potable que tu laisses dans le broc de la cuisine. Je sais que l'eau, c'est la vie. Et en plus, Zina, c'est joli l'eau, c'est léger, ça coule, ça bouge, ajoute Zizou. Regarde la mer. Elle change de couleur bleue, verte, grise, turquoise. Quand elle est claire, on peut même se voir dedans. C'est magique. Tu te prends pour un poète aujourd'hui, dit Zina un peu vexée. Zina, sois gentille avec Zizou. Zizou, elle est belle la mer, mais elle est menacée. Les hommes la maltraitent. Ils y jettent des eaux usées, des liquides toxiques provenant des usines, toutes sortes de choses. La lutte contre la pollution est très difficile. Ce qui est au fond de l'eau est souvent invisible.
Zina, l'eau est précieuse. Chacun doit se sentir responsable. Il ne faut pas gaspiller pour jouer, ni laisser les robinets ouverts. Tu as bien compris à quel point elle est utile? C'est vrai, maman. Je vais faire attention. Fini les jeux d'eau avec Zizou. Maintenant, on fera du foot. C'est vrai que je vais raconter mon histoire à tout le monde demain matin à l'école. Vraiment tout raconter, dit Zizou en riant. Oh Zizou, au lieu de te moquer de moi, tu veux bien aller me chercher un verre d'eau s'il te plaît? C'est bon pour la santé.